Ave Maria. Grazie prena. T'apu nau no mi nci 'etai s'àliga a sa parti mia. Passa a pratza tua. No bisi ca seu culendi puru in sa parti tua? Bai, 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 bai in sa parti tua a mutai, bai. Sempri sa solita ses. Tocat a nci andai nosu puru de custa 'idda cumenti eis fatu 'osatrus de 'omu, ca no est abarrau nemancu anima bia. Ita cosa? Gei no at a essi po ordini de su guvernu? Su guvernu? Su guvernu gei pensendi a nosu. Ellus insaras, chi cumandat imoi? Su sindigu? De guardixedda chi ndi dd'ant bogau. Primu primu si nc'est andau su vicariu. A pustis ant serrau sa scola, ca nanca is pipius fiant tropu pagus e no cumbeniat prus a pagai sa maista. S'uficiu postali poi dd'ant serrau giai de dex'annus. Puru. E s'ùrtimu chi at apoderau est stètiu su sìndigu, che ddi fadiat còmudu su stipendieddu. E sa scusa fiat ca nanca cumbatiat po no nci bogai a s'ùrtimu impiegau, ca teniat famìllia. Su mesu mau. Ma già dd'est passau s'apròddiu de si fai biri in giru cun sa màchina decapotabili, andendi e benendi po is biddas alleas a circai piciocas. Ma insaras tui no scis s'ùrtima tui. A Rosina Frucas at serrau butega e mama Suddas non nc'est prus mancu Cuncedda Mai e mancu Tzichedda Bio nc'est. Serrau butega? Eh, serrada s'ùrtima butega. E insaras mo, cumenti fadeus po comprai sa cosa 'e papai, gei no s'at a tocai andai foras, no? Ma scis chi seus abarraus in pagu puru seus abarraus là. Eh, custa butega non ddu sciu cumenti at essi, ma non si dd'ant obligau poita ca non si ddu podint obligai a dda serrai. Eh, gei tenis arrexoni. E bintises seus abarraus o no? Bintinoi seus abarraus. Dexaseti femias e noi mascus. Bintises! Cumenti bintises? Dexaseti e noi fait bintises e nd'amancat tresi. E sa su contu gei torrat, e cuddus tresi no ddus contas? Ah, eh, cuddus. Cussu chi non tenit moda molla. E cumenti fadeus imoi? A comporai, s'at a tocai a Moguru puru ant essi serradas is butegas. Ca innoi puru funt abarraus becius e becius e no arribant nemancu a centu, là. E sessanta femias e coranta mascus. Cincuantacincu femias e trintacincu mascus. E dexi de cuddu si fist narendi. Ai, si Dexi pogheddu cuddonia, custa là. Ma e ita la lesi abucacendi? Già nd'eus a essi tragallendi a calicunu. E Maria chi est bucaccia, est sudru 'e bucaccia. Pigat sa pensioni 'e sudrus, ma is pilus de is atrus gei ddus intendit però. Nara Franciscu. Beh? Ma su motocarru ancora arrangendi ddu tenis? Ma imoi cumenti m'as a interessai is motoris? Tocca. Ma no ddu sciei ca sa benzina est pagada, e su mecanicu puru, e su carrozzista po si portai su motocarru a oficina. Nara, ma poita est chi no tzerriais su tassi datu ca boleis andai a comporai foras? Su Su tassì! Eh! Po custu e po custu morru de fami, gei mi nci fatzu aciupai sa pentzioni de su tassì. Ma ddu scisi cantu 'olit? Trinta dollarus! E in contanti puru, ca mancat de pagai is tassas. Abarra tranquillu Franciscu, ca nosu gei ti pagaus. Mancai ti fatza cancu massageddu in prus, candu benis a ti fai stirai is ossus ti portat totu acancarronaus. Ma no ti praxit prus? Po chi no ti 'onu una duzia de pibaduas, ca mi ddas ant bitidas friscas friscas cida passada de Terraba. Deu dda fatzu a sa crabi su cadàsciu, mancai essi una allogada. Già no t'at a codenai a fai stias a uau unu motocarrista chi no tenit sorti e no tenit mancu viaggiu de fai prus. Ma e tui Nina, dinai meda abarrau ti nd'at? O totu giogau in is lotus ci dd'as sa dì chi sa benia de Aristanis cun mei? Beh ca gei ndi tengiu, ca si nunca gei t'apu sempri pagau. Ascurta, su servitziu chi operas est ancora bonu a ddu fai, eh? Non ti interessat prus. Casi ca ti totu cau cau ultimamenti. Ita as nau? Chi s'est cagau? Apu nau cau cau e stupariddu a custas origas, si nunca comporat in s'auriculari ca dinai gei ndi tessi. Gei si ndi costa. costat? Fadeis su fùrriu e torrais a su dinai. Ma no ddu scideis ca cun is tempus chi currint e cun sa carestia chi est acostendi, est mellus a essi fromigas che sitzigollas canta canta? Sitzigolla canta canta. E cicala Lisalà, o ita ti si narat tui? Cicale, cicale, no mi dd'arregordu. Ita fadeus? Ascurtai, chi mi promitteis ca mi dd'acabais, crasi si portu a unu logu anca ant abertu una butega noba noba e anca bendint dònnia arratza cosa, internet si narat, una butega super tecnologica anca si comporat sonu de musica e a stracu baratu. Baratu, nau, berus, baratu. Eh, baratu, cussu fueddu gei dd'as imparau, ca si nunca no as imparau s'ateru, gratis. Gratis, at nau, gratis. Cras e matis, cras e matis. Deu ia cumprendiu ca fiat gratis. Beh. Cumenti si poneus poi. Insaras cras e allirga si 'olle e cun si beni ca custu est logu po genti arrica, miga depiu fai brutas figuras. Ascurta Franciscu, non fisti meda is arrodas de su motocarru, a mei mi pistongiant totu narias cun totu custus cascionis. Ddu lassu sgonfiu. Cascioni at nau, berus, cascioni. Eh, cascioni, cascioni, al capinu as andai tui, ah? Balla ca no, gei mi pòngiu me is manus de cussu maradittu ca gei ddu scis ca costumat a tocai puru. A tocai? E ita portas de tocai tui? Oramai mancu unu figu sicada portat prus, sa fiat carigada nd'est arruta de sa mata e bessida bremigosa. Bremigosa stessi tui. Tanti gei ti nant sa gloriosa, sa padedda arrosa ti bèngiat de muntari. Eh no mi dint, maladittu, ca mi nci as a fai erriri.